Ibe tingchua, i lungtapenme ne namai ’ncheukeu zie 9 bamai gu Marasam News kedeirei ’nsa zieme kune pungwang gai de lei. Kedeirei deidi ramme ne meti mak ze cancer herarit kesiabe zat nai, chuna riâ tew ze aipau herarit ne kedeirei deidi ge ziemmena ringting lungkilangbe cancer herarit tu herei ngam lu ra nai, aipau herarit tu tew ’ngga leu gu de lei ze sa lei. Pelam âne kedeirei ge railangbe tew ze cancer herarit ne kanra ze bamme du Memorial Sloan Kettering Cancer Center, Manhattan, United States ge cancer herarit tu ’nggi ngam lu ra reheu teleu gaibe ki kesia kapedeu gaibe ge aipau reheu ne cancer herarit ne kanra ze bamme du teleu mi kam gai bei de lei ze kacheu lei. Aize United States kedei ne kateleube reheu ki kesia kapedeu gaibe ge kedeirei deidime lung tew ’ndi gai rai ze chuna â cancer herarit kesiabe zat tu seukela ze pehî peting tei mak ze tewbe kesangbe chemotherapy si ze nai pipum rak ze teleu ra tat mak ze cancer herarit tu ’nggi ngam gu de lei ze sa lei. The New York Times ne marasam pau gai ze penui ne cancer herarit kesiabe zat ne kanra ze bamme mina hangkereu tesetme du penui ne reheu teleu gaibe ki kesia tew kapedeu gai ze chuna â aipau herarit kesiabe zat mâ du penui pum ge gadi la lei ze sa lei. Aipau reheu zi ze dostarlimab kacheu ku lei zaine aipau reheu ki kesia keu zie 6 hangge tewpedeu gai lube chângge cancer herarit kesiabe zat ne ’nra ze bamme ’nra tâ di la leu lei ze sa lei. The New York Times ne marasam pau gai ze aipau cancer herarit kesiabe zat tu ’nggi ngamuibe reheu ze meti mak ze kedeirei deidi ge teilung ra hang pheu gai leu gu de lei kane aipau reheu dostarlimab reheu ze pemi seukela ze wang ra mak lei pelam âne aipau reheu ki kesia kapedeu gaibe mi 11,000 US dollar India kechak rangkâng tew ze dostarlimab reheu dose akat ge lak teset ze chang ringeu mengeu lei ze sa lei. Uttar Pradesh, Lucknow ge tingkum 16 ra hangpeu ne pepui ne PUBG game tha sa mak ze ’ntha ze bam dege pepui ne PUBG game tha rai pei mak pi dege pepui du gimi ne kapchat ni lei ze sa lei. Marasam pau gaime ne sa ze aipau ra hangpeu ne pepui du gimi ne kapchat kai lube chângge pepui kechaipum pe ki ge tingnamipui kena riâ ze reimbai kai ze pe kinapui tingkum 9 pui nai pe ki ge pa bam lei ze sa lei. Uttar Pradesh Police ne sa ze tingkum 16 ra hangpeu ne ’ncheukeu zie 5 ’ntak mai ge pepeu gu license bambe gimi ne pepui du kapi lei ze sa lei. Uttar Pradesh Police ne marasam pau gai ze ai ra hangpeu ne pepui du gimi ne kapchat nibe lam ze pepui nai ra hangpeu PUBG game thabe lam ge penai lungning kecham kecham ze tupat gene pepui du gimi ne kapchat ni lei ze sa lei. Police ne sa ze ra hangpeu tingkum 16peu ze PUBG ’nthabe ge addicted tewsa lak ti lei zaine pepui ne ra hangpeu chu PUBG ’nthabe sau gai ra rang gaibe lu gai lak ze pepui du pepeu gu license bambe gimi ne pepui pei kapi lei ze police ne sa lei. Police ne sa ze ra hangpeu pepeu ze army official lei zai pa ze chunage West Bengal ge posting bam di lei ze sa lei. Aipau ra hangpeu kining ge bam ramme ne ra hangpeu pepeu du phone ge ’mpau tau lu ze pe ki ge merim namsiabe pe pelam rang gai lube chângge pepeu ne police tu call tew gai lu ze pe ki ge merim namsiabe pe pelam ge pie ketisi gai ra rang gai gene chipat lei ze Additional Deputy Commissioner of Police, East Lucknow Police, Qasim Adabi ne media taige rangba gai de lei. Kedeirei deidime gu heguang kedei tew kebuak ze bamme dui Al Qaeda ne India kedei pebâm kecham kecham bam ge dumpuak ziemmena pum ge kai lu ze ’nteumena bambe bam ge puak ra suicide bombing tew gai gu lei ze India du tew kakehei gai de lei. Aipau tew kakeheibe wangbe ze BJP gu baudi pei nai haî kelei ge samsabe pui spokesperson Nupur Sharma ne TV show pelui liapat penai hezu ngau ze mâneu ze kampaube hige Muslim rasie lingpatbe peu Prophet Muhammad tu sa kansiabe nai ’ngkai zat makbe samtube sa gai lube chângge de lei. Kedeirei heguang kedei tew kebuak gunme dui Al Qaeda ne lesi liapat kai ze penui rasie lingpatbe peu Prophet Muhammad tu sa kansiabe nai tew ngam gaibe gu hekum rui rai ra India kedei pebâm kecham kecham bam ge suicide bombing dumpuak mipum ge kai ze ’nteumena bambe bam ge puak ra tew gai gu lei ze rangchi chiak kai de lei. Aipau tew kakeheibe sam heguang kedei tew kebuakme dui Al Qaedame gu ngau gai lube châng Central Intelligence Agency ’ngkim sam chimi ra penui pei ime dui du ’nting ku ze bam ra rang gai de lei zai Al Qaeda ne penui gu tew kakeheibe lesi ge raw gai ze penui ne India namdi Delhi, Mumbai, Uttar Pradesh nai Gujarat ge suicide attack dumpuak ramme ziemmena pum ge kai lu ze puak ra tew gai sing gu lei ze sa lei. Al Qaeda ne sa ze penui ne India kedei gu namdi ramme ge suicide bombing tew rabe ze penui rasie lingpatbe peu Prophet Muhammad hangge hegu hezeu tew ze penui ringting za mak ze peipat kai gu lei ze sa lei. India Meteorological Department, IMD, India kedei ge tingnai yibe nai tingnai siabe lam ge pesu rangkantome dui ne sa ze North East States pebâm kecham kecham bam ge wangrabe tingnai mipui mengeu lungge tingruikeube nai tingting kakai perenchibe wangleu gu lei ze danai ’ncheukeu zie 7 dam mai ge Indian Meteorological Department, IMD ne sa lei. India Meteorological Department, IMD, India kedei ge tingnai yibe nai tingnai siabe lam ge pesu rangkantome dui ne sa ze Bay of Bengal gu sungkling tingrunbia gene tingkai gui hang ze South Westerly Wind, anui North East States Assam, Meghalaya, Arunachal Pradesh, Manipur, Nagaland, Tripura, Mizoram nai Sikkim ge tingtung yi peranchibe wang ze tingrui keu misang ze tingrui keube tingnai mipui medai nai mengeu lungge bam gu lei ze IMD ne sa lei. Aize ketang nai ’ntu kakge ditlu ritlube mei kereu riâ bam dibe ziegene kanrame ze mipum ne pung lu tattew mi de lei. Aige kanrabe peu zi ze Mister Pota Helilakpe pa ze ketangme lei zai reuki tatpe ’mpuiki sia dibe ziegene mipum ne pung lu ze tat te lei ze marasam pau gai de lei. Marasam pau gaime ne sa ze anui bam ge tingrui keu misang ze tingrui keube ziegene ’mpui himdi ramme ge ditlu ritlube mei misongga mei keu ze geri ’mpui ramme tew ’nsia ni de lei zai chuna riâ changbe sorkari ’mbia gene aipau geri ’mpui ge mei misongga ze mei keu gabe teleu lu mak la ri de lei ze marasam paume ne sa lei. Aipau ’mpui ze Manipur gene Nagaland tatpe ’mpui lei zai kelube lungge aipau ’mpuiki teleu gai ra ra hang kelo gu kesa kerangme ne sorkari du kiam gai de lei. India kedei ge cricket ’nthachibe pui pe zi ne Mithali Raj ne zinai ’ncheukeu zie teset sum mai ge haimena dage peichi gai ze pa ne international cricket kanthabe ge petâ pengeu sukham gai gu de lei ze pe gu social media ge raw gai de lei. Mithali Raj pa tingkum himreu ze sekuipui naikum tingkum changna ze ngkai kena kum ge ICC Women One Day International World Cup New Zealand ge bambe ge India team captain tew ze cricket ’ntha gai de lei. Mithali Raj ne India kedei hangge cricket ’ntha chu railangbe tingkum ze tingkum chang kat hai sekui riak sekui ze sekui kum ge ’ntha gai de lei zai pa ne India kedei hangge cricket ’ntha gaibe Test match kereu kena, One Day International haina himreu kena nai T20 International Series riak teset sekui zai ne pa gu captain kang gene Indiame World Cup kena final keu gai de lei ze sa lei. National Highway Authority of India, India kedei ge ’mpui himdi ramme kateleu ze rezie tewme dui ne kedeirei deidime ne mâ ningdaulakbe tatew National Highway ringeu kechum Amravati gene Akola changbe kilometres riaksena ze mengeu, blacktop kunta hai kat ze mengeu ze minute himreu kechum lungge concrete liapat kaibe gu Guinness World Record kedeirei pemik medaime ne mâ ningdaulakbe ruakuagebe leisi kuak ge gut kai de lei ze sa lei. Aigene namai gu Marasam News kaluai gai de lei, pie gai zangking gai ni me lei ’ndu tua de lei.